Halo guys, hari ini aku akan membuat milky slime. Oh my gosh, milky slime itu enak banget, teksturnya enak dan cuma 4 bahan pengaduk, sampo-nya yang clear, info final, dan juga ada biore body lotion tuh. Dan langsung saja kita buat. Ini juga ada wadah, aku pakai ini aja. Pertama kalian masukkan biore body lotion secukupnya, terserah kalian sih masih gimana. Kalau misalkan mau kayak gini, kalau misalkan kalian mau jumbo ini, tapi harus banyak. Itu aku bekas. Ini aku pakai segini aja, tapi aku pingin banyak sih, tapi aku mau tambah lagi pakai. Kalau misalnya kalian sih yang penting tuh body lotion kayak gitu ya. Aku mau ambil dulu sesuatu. Aku mau pakai Citra. Nih Citra ini aku buka dulu. Tadi udah sama biore, tapi aku pingin lebih banyak, jadi banyak gitu. Kalian aduk dulu sampai merata. Aku ini mau dikasih warna nggak ya? Udah, aku mau kasih warna. Aku mau pakai warnanya yang biru. Aku pakai biru, tapi ini belum dikasih lem baru. Tadi body lotion itu ya. Aku mau pakai dulu aja. Dua deh kayaknya. 2. Aku mau aduk. Jadi seperti ini. Lalu kalian masukin info finalnya, terserah kalian, tapi aku ya sedikit aja, jadi nggak terlalu dikit banget. Oh no. Pakai segini, sedang. Aku pakai sedang. Lalu kalian kocek sampai merata. Kocek terus diaduk. Kalian pakai ininya, sampo-nya. Dikit pakai segini. Pokoknya pakai ya secukupnya lah gitu. Udah hampir mau jadi lagi. Pakai lem lagi ya. Aku ini jadi banyak nih. Jadinya. Kok tadi isinya tuh baru 2 atau 3 ya? Tadi aku pakai
samponya itu saya udah mau jadi gini. Udah mau jadi. Pakai lagi segini, dikit-dikit dulu aja, dikit-dikit kalian tambahin samponya, bukan sabunnya, maaf. Aduk terus aja, nggak dikasih makan apa-apa lagi, aduk aja terus sampai terus aduk terus aja diaduk. Terus aja ya diaduk seperti ini, diaduk terus sampai yang bisa ngebersihin tempat jenggot itu. Tandanya udah mau jadi, ngebersihin tempat aja. Pertamanya sih yang itu juga tadi main lengket kayak gini, tapi kalau udah diaduk terus enggak. Tapi ini aku kayaknya pakai ini lagi deh, sampo lagi. Nah, udah deh. Aku aduk terus ini ya. Kalau misalnya masih agak itu, kalian tambah sampo lagi ya. Aku ini mau dikocek terus ya. Oke, sama aku udah dirapihin. Nah, jadi akhirnya jadi juga. Udah jadi deh. Enak banget lah guys teksturnya. Banget. Aku nasi lengket kayaknya kurang deh sampo. Enak banget, tapi no way, banget teksturnya. Kurang lah sabunnya, samponya maksud aku, lupa terus. Nah, aku udah ngambil samponya.
Ya udah jadi deh. Teksturnya enak banget. Belum sih, agak lengket. Walah, shake, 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 tap, tap. Ini aku mau diaduk dulu. Aduk dulu. Buat now. Aku mau nyatuin sama ini. Yap, dah. Satuin. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe. Oke, jangan lupa like ya. Bye.